Chapitre 3 1714 Monsieur l'abbé Servien, prisonnier au château de Vincennes. Aimable abbé, dans Paris autrefois, la volupté de toi reçut des lois. Les ribadins, les grâces enjouées, à te servir de longtemps dévoué, et de longtemps fuyant les yeux du roi, marchaient souvent entre Philippe et toi, te prodiguaient leur faveur libérale, et de leurs mains marquaient dans leurs annales, en lettres d'or, mots et contes joyeux, de ton esprit enfant capricieux. Ô doux plaisir, ami de l'innocence, plaisir goûté au sein de l'indolence, et cependant des dévots inconnus. Ô jours heureux, qu'êtes-vous devenus? Hélas, j'ai vu les grâces éplorer, le sein meurtri, pâle, désespéré. J'ai vu les ris, tristes et consternés, jeter les fleurs dont ils étaient ornés. Les yeux en pleurs et soupirant leur peine, ils suivaient tous le chemin de Vincennes, et, regardant ce château malheureux, aux beaux esprits, hélas, si dangereux, redemandaient au destin en colère le tendre abbé qui leur servait de père. N'imite point leur sombre désespoir, et, puisqu'enfin tu ne peux plus le revoir, le prince aimable à qui tu plais, qui t'aime, ose aujourd'hui te suffire à toi-même. On ne vit pas au donjon comme ici. Le destin change. Il faut changer aussi. Au Célatique, au riant badinage, il faut mêler la force et le courage. À son état mesurant ses désirs, selon les temps se faire des plaisirs, et suivre enfin, conduit par la nature, tantôt Socrate et tantôt Épicure. Tel dans son art, un pilote assuré, maître des flots dont il est entouré, sous un ciel pur brillent les étoiles, au vent propice abandonne ses voiles. Et, quand la mer a soulevé ses flots, dans la tempête il trouve le repos. D'une ancre sûre il fend la molle arène, trompe des vents l'impétueuse haleine. Et, du trident bravant les rudes coups, tranquille et fier, rit des dieux en courroux. Tu peux, abbé, du sort jadis propice, par ta vertu corriger l'injustice. Tu peux échanger ce donjon détesté en un palais par Minerve habité. Le froid ennui, la sombre inquiétude, monstre affreux, né dans la solitude, de ta prison vont bientôt s'exiler. Vois dans tes bras de toutes parts voler l'oubli des mots, le sommeil désirable, l'indifférence au cœur inaltérable qui, dédaignant les outrages du sort, voit d'un même œil la vie et la mort. La paix tranquille et la constance altière, au front d'airain, à la démarche fière, à qui jamais ni les rois ni les dieux, la foudre en main, n'ont fait baisser les yeux. Divinité des sages adorés, que chez les grands vous êtes ignorés, le fol amour, l'orgueil présomptueux, des vains plaisirs les saints tumultueux, troupe volage à l'erreur consacrée, de leur palais vous défendent l'entrée. Mais la retraite a pour vous des appâts, en nos malheurs vous nous tendez les bras. Des passions la troupe confondue, votre respect disparaît perdu. Par vous, heureux au milieu des revers, le philosophe est libre dans les fers. Ainsi Fouquet, dont aimé fut le guide, du vrai mérite appui ferme et solide, tant regretté, tant pleuré des 9 sœurs, le grand Fouquet, au comble des malheurs, frappé des coups d'une main rigoureuse, fut plus content dans sa demeure affreuse, environné de sa seule vertu, que quand jadis, de splendeur revêtu,
l'adulateur une cour importune, venait en foule adorer sa fortune. Suis donc, abbé, ce héros malheureux, mais ne va pas, tristement vertueux, sous le beau nom de la philosophie, sacrifier à la mélancolie, et par chagrin, plus que par fermeté, t'accoutumer à la calamité. Ne passons point les bornes raisonnables. Dans tes beaux jours, quand les dieux favorables prenaient plaisir à combler tes souhaits, nous t'avons vu, méritant leurs bienfaits, voluptueux avec délicatesse, dans tes plaisirs respecter la sagesse. Par les destins aujourd'hui maltraités, dans ta sagesse aime la volupté. Ton esprit saint, d'un cœur toujours tranquille, attend qu'un jour, de ton noir domicile, on te rappelle au séjour bienheureux, que les plaisirs, les grâces et les jeux, quand dans Paris ils te verront paraître, puissent sans peine encore te reconnaître. Soit-elle alors que tu fus autrefois, et cependant que Sully quelquefois dans ton château vienne, par sa présence, contre le sort affermir ta constance. Rien n'est plus doux après la liberté qu'un tel ami dans la captivité. Il est connu chez le Dieu du Permès, grand sans fierté, simple et doux sans bassesse, peu courtisan, partant homme de foi, et digne enfin d'un oncle tel que toi.